Къамел деш ю Маршо радио. Америкин президенто Трамп Дональда кхайкхам бина Конгрессан декъашхочуьнга Омар Ильхане, дарж дита аьлла, жуьгташна дуьхьал шена хетарг аларна иза бехке йинчул тӀаьхьа, яздо «Американ аз» зорбанан гӀирсо. Израилехьа политикан лоббизмах лаьцна цо дина дӀахьедарш бахьана долуш Омарна критикаца дуьхьал бевлла республикан партин декъашхой а, ткъа иштта цуьнан партехь болу демократаш. Цул тӀаьхьа Конгрессан декъашхочо нахана гуш хезча бехк ца билар дехна, ша аьллачух лазам хиллачу берриг а жуьгташка. Шинарин дийнахь журналисташна хьалха вистхуьлуш, Трампа дӀахьедар дира, Омар шена бехк ца биллар дехар шех тешош дацара аьлла. Ша шеко кхоллаелла ву, элира цо, иза цо даггах дина бохучух. Американ президенто кхайкхира Омар Ильхане балхара дӀаяла я уггаре кӀезиг дӀаяла дуьненан юкъаметтигашкахула йолчу комитетан юкъара аьлла. Омар Сомалера мухӀажар ю, бусулба а ю. Цо меттиг дӀалецира Конгрессан векалийн чоьнехь пхи кӀира хьалха. ДӀадаханчу кӀиран дийнахь цо Твиттерехь масийтта комментари йитира Израилехьа лоббин тобанна а, Американ а, Израилан юкъараллин уьйрашкахула йолчу комитетана а критика еш. Конгрессан декъашхочо яздинера, Американ, Израилан юкъараллин уьйрашкахула йолчу комитетан декъашхоша конгрессхошна ахча далар бахьана долуш гӀортор ю Конгрессан декъашхоша Израилна аьлла. Омар гӀортор еш ю BDS олучу тобанна. Цу тобанан декъашхошна хетарехь, Израилан Ӏедалша палестинхошна геноцид еш ю. И бахьана долуш адамаш бойкот ян еза Израилна. Сацо деза цу пачхьалкхан инвестицеш хьажор. Кхайкхо еза санкцеш. Омарна хьалха а критика йинера Израилна дуьхьал цо къамелаш дарна. ХӀинца цунна дуьхьал бевлла бу шина а партин векалш. Маккарти Кевин Конгрессан лахарчу чоьнехь Республик партин цӀарах болчу конгрессхойн хьалханча ву. Цо кхайкхам бина демократийн куьйгалле Омарна Ӏаткъам бе аьлла. Иза дан деза аьлла хета Республикан партин векална, ислам динехь йолчу Мичиган штатан цӀарах Конгрессан декъашхочунна Талиб Рашидана. Омар а, Талиб а хьул ца деш емал еш ю Палестинан автономин бахархошца Израилан куьйгалхоша лелош йолу харцо. Кхин цхьа Республикан партин цӀарах волчу конгрессхочо Кинг Питера аьлла, Омара дина бехкбиллар эхь доцуш ду аьлла. Кинга чӀагӀдарехь, жуьгташа конгрессхошна ахча ло бохург оьзда доцуш ду. Омар бехке йина цо жуьгтий ца безарна. Омарна тӀе ца хӀиттина Демократийн партехула болу цуьнан белхан накъостий а. Векалийн чоьнан спикеро Пелоси Нэнсис кхайкхам бира Омар Ильхане бехк ца билар деха аьлла. Цул тӀаьхьа спикеро дийцира шен Омарца хиллачу къамелах лаьцна. Демократ Махоуни Шон Патрик Нью-Йорк штатан цӀарах декъашхо хаьржина ву Конгрессан векалийн чоьнан. Цо чӀагӀдарехь, Израилехьа йолу цуьнан позици оьшшанах йоьзна яц, юкъарчу мехаллашца а, Американ къоман кхерамзаллица а йоьзна ю. Омарах дог даьлла шен, боху цо. Кхечу цхьана демократо Хаймс Джима дӀахьедар дина, Израилан критика яр я Израилехьа йолчу лоббин критика яр вуно мегар долуш хӀума ду аьлла. Амма цо кхайкхам бина шен накъосте Омар Ильхане хетарг ларлуш ала, иза жуьгтий ца безар ду ала меттиг ца йита аьлла. Демократех цхьана декъо гӀортор йина Омар Ильханна. Нью-Йорк цӀарах Конгрессан декъашхо йолчу Окасио-Кортес Александрияс Твиттерехь яздина, ша дозалла до Ильхана политикан лоббизмех лаьцна хаттар айарна аьлла. Цуьнан цхьана Конгрессан декъашхочо билгалдаьккхина Ильхана доьналла тоьъна хилар бехк ца билар деха. Шена критика йинчул тӀаьхьа Омара бехк ца билар дехна. Антисемитизм йолуш ю. Суна баркалла ала лаьа сайн жуьгтийн къомах болчу белхан накъосташна, жуьгтий хьийзорах лаьцна суна дийцинчу. Со лууш яцара цхьана а кепара сайн харжамхой а, Америкера жуьгтий а сийсазбан, яздина Омара шен Твиттерехь. Вуьшта цо тӀетоьхна Ӏедалан лакхарчу гонашкахь лоббисташа лелочу шеко йолчу хӀуманашна дуьхьал къийсам дӀабахьар дуьтур дац ша аьлла. Конгрессхочо дийцарехь, башхалла а яц иза Американ, Израилан юкъараллин уьйрашкахула йолчу комитетах, я къоман герзан юкъараллин лаам чекхбаккха гӀертачу нахах, я мехкадаьтта-даьттан индустрех хьакхалуш далахь а. Иза вуно кӀаргделла, ткъа вай кийча хила деза иза листа, яздина Омара.